Ok, to je nek hud sistem, to se noter potisne in piješ. Zdravje. Ful ima močan okus po mači. Jaz sicer nisem dolgo ljubitelj mače. Je pa kar cool, ja. Ni preveč sladko, presenetljivo. KitKat birthday cake. V bistvu je presladko, smo mi všeč. Ne sem to, tako ful tak čuven okus, tak ful nekvaliteten okus, no. Še en KitKat. Ojoj, coffee bits. Ne vem, če mi bo všeč, namaram kavo v slinicah. Moj. Že smrdi po kavi. Tole je pa svetovno. Pix pa polomis je čokolada in to je to. Vse na nivoju. Čokolada na nivoju, keks na nivoju. Milk chocolate with caramel and biscuits. Tako res nič posebnega, pač karamelna čokolada.